Assalamualaikum semua. Yang pertama di sini saya pakai satu bungkus agar-agar swallow tanpa warna dan satu bungkus Nutrijel tanpa warna juga yang ukuran besar. Lalu saya tambahkan gula pasir 175 gram dan airnya saya pakai 1 liter. Ini diaduk-aduk dulu sampai si agar-agar dan nutrijelnya benar-benar larut. Kalau dirasa sudah larut baru boleh dimasak, dan dimasak sampai benar-benar mendidih ya. Diaduknya cukup sesekali aja. Kalau sudah mendidih tinggal diangkat aja. Lalu ini saya akan bagi menjadi 5 bagian karena mau saya bikin 5 warna. Setiap bagiannya saya ambil 200 ml. Ini saya pakai warna merah, warnanya cukup 2 tetes saja. Ini saya pakai pewarna dari merek kupu-kupu. Nah, kalau sudah dirasa sudah rata, ini tinggal dimasukkan aja ke dalam plastik es lilin. Nah, seperti ini, lalu ujungnya tinggal diikat aja dengan karet. Selanjutnya saya pakai warna ungu, biru, hijau, dan juga kuning. Nah, ini dia setelah saya bungkus semua, ada warna biru, kuning, merah, ungu, dan juga hijau. Ini tinggal ditunggu aja sampai benar-benar dingin dan mengeras. Setelah berapa lama ini sudah mengeras, sekarang saya akan keluarkan permen jelinya. Lalu tinggal dipotong-potong aja, tebalnya kira-kira sekitar 1 sentian. Kalau sudah tinggal ditusuk aja dengan tusuk sate seperti ini. Nah, satu tusukan ini saya akan isi dengan 5 permen jelly yang berwarna-warni. Gimana, mudah bikinnya kan? Ini anak-anak pasti suka banget, gak perlu jajan di luar lagi, cukup bikin sendiri. Rasanya juga enak, kenyal, manisnya juga gak terlalu manis, jadi gak bikin batuk buat anak-anak. Terima kasih yang udah nonton dari awal sampai akhir. Semoga video ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Jangan lupa di like video ini, di subscribe juga channel saya Mama Masak. Sampai ketemu lagi di next video. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum.